ॐ वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। साक्षात्कृतं दयानन्दं परमार्थस्वरूपिणम् तत्त्वज्ञानप्रशास्तारं प्रणतोऽस्मि परं पदम्। वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थप्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। येनाक्षरसमाज्ञायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वदरुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। पूर्वतनकक्षायाः कः विषयः? अर्थधातुक प्रत्यय आर्धधातुक कृत् प्रत्ययः। सार्वधातुक कृत् प्रत्यय कृत् प्रत्ययस्य चर्चा समाप्ता। सार्वधातुक कृत् प्रत्यये कृत् प्रत्यय विषये विस्तारेण अस्माभिः पूर्वं चर्चा कृता। वयं पठितवन्तः सार्वधातुक कृत् प्रत्ययानां प्रयोगः तस्मात् धातोः कथं कुत्र कस्मिन् अर्थे प्रत्ययः सार्वधातुक प्रत्ययः प्रयुज्यते धातोः इति कश्चन प्रत्ययः वर्तन्ते सार्वधातुक प्रत्ययः न तु बहवः। तद्विषये विस्तारेण चर्चा कृता। गतवर्गे अस्माभिः आर्धधातुक विषयः आरब्धः। आर्धधातुक कृत् प्रत्ययाः तु बहवः सन्ति। तत्र तत्र प्रथमं ये प्रत्ययाः प्रसिद्धाः तान् विचार्य अनन्तरम् अन्ये प्रत्ययानां विषये ज्ञानं प्राप्तवः। अस्माभिः पूर्वमेव तत्तवतु निष्ठाप्रत्ययविषये विस्तारेण चर्चा कृता। तत्तवतु निष्ठाप्रत्ययविषये कृत्याः अपि कृताः एव। कति प्रत्ययाः तत्तवतु यत् यत् क्यप् अनियत् अज्ञ इति चत्वार अष्ट प्रत्ययाः सम्यक् पठितवन्तः वयम्।
तृच् नूल् अपि गतवर्गे दृष्टवन्तः प्रणति। तत्र तृच् विषये अन्ते मया एकः विषयः उक्तः। तत्र तृच् प्रत्ययस्य घटस्य कर्ता अत्र समासः न भवति। गतवर्गे स्पष्टेन न उक्तं, समासः न भवति। समासः निषिद्धः। अतः घटकर्ता इति रूपं न भवति, तस्य कर्ता एव। सृजकाभ्यां कर्तरि इति सूत्रेण षष्ठी तत्पुरुषस्य निषेधः भवति। भवतु, चिन्ता मास्तु तद्विषये। इदानीं घटस्य कर्ता तृस् प्रत्ययं योजयित्वा धातोः कृधातोः कर्तृ इति रूपं तृण् प्रत्ययं योजयित्वापि कर्तृ इति रूपं कृधातोः योजयित्वा। यद्यपि समाने रूपे स्तः, तथापि कः भेदः? तृच् प्रत्ययः कर्तरि तृष्। यः कर्ता यः करोति, यः करोति सः कर्ता कर्तरि अर्थे। यदि खादति तर्हि खादितृ खादिता भवति। यदि पठनं करोति, यः पठति सः पठितृ पठिता भवति। पठित इति ऋकारान्तः पठिता पठितारो पठितारः। यः करोति सः कर्ता। तृण् प्रत्ययस्य तृण् प्रत्ययः कस्मिन् अथवा कुत्र कस्मिन् अर्थे प्रयुज्यते धातोः? तच्छीलार्थे। तच्चील, तद्धर्म, तत्साधुकार तत्साधुकार्य अर्थेषु तृण् प्रत्ययः धातोः भवति। तत्र एकः भेदः अस्ति। एकः भेदः मया उक्तं कस्मिन् अर्थे इति। अन्यभेदः अस्ति। तत्र यदि कटं करोति तर्हि कटं करोति अतः कर्ता, किन्तु तत्र कटस्य इति षष्ठी विभक्तौ एव भवति। न तु यदि तृस् प्रत्ययं योजयित्वा कर्ता इति रूपं सिद्ध्यति, तत्र कृधातोः यत् कर्म भवति तस्य का विभक्तिः भवति? षष्ठी विभक्तिः। तत्र द्वितीया विभक्तिः न भवति। किन्तु अत्र तृन् प्रत्ययविषये तत्र षष्ठी विभक्तिः न भवति, द्वितीया विभक्तिः एव। द्वितीय तदेव भेदः अस्ति। कथं कर्ता इति यदा प्रयुज्यते तत्र ज्ञातव्यं कर्ता इति अत्र तत्र तृन् प्रत्ययः धातुः युज्यते इति। घटस्य कर्ता इति यदा दृश्यते प्रयुज्यते तत्र तृच् प्रत्ययः इति ज्ञातव्यम्। यदा तृच् प्रत्ययः भवति तर्हि धातोः कर्म षष्ठीभुक्तो भवति। तृन् प्रत्ययः यदा भवति तत्र द्वितीय धातोः कर्म विभक्ति विभक्तो भवति। तदेव अन्यः भेदः। अर्थतः भेदः अस्ति। अत्र विभक्ति भेदः। विभक्ति द्वितीय विभक्तिदृष्ट्या अपि प्रयोगः अस्ति, भेदः अस्ति इति भेदद्वयं। प्रथमभेदः तयोः पश्यतु। तृच् तृण् प्रत्ययोः प्रत्ययोः कः भेदः? प्रथमः भेदः अस्ति अर्थभेदः विभक्तिभेदः। अर्थतः भेदः अस्ति। अर्थतः भेदः इत्युक्ते कर्तरि धातोः तृच् प्रत्ययः भवति। धातोः तृच् तद् तच्छीलादिषु तच्छीलादिषु अर्थेषु तृण् भवति। तृण् प्रत्ययः भवति। एषः भेदः अर्थतः
भेदः अस्ति। अन्यः भेदः विभक्तिभेदः। विभक्तिभेदः। इत्युक्ते उपपद विभक्तेः विभक्तितः विभक्तितः इत्युक्ते किम्? प्रत्यय षष्टिकर्मणे। षष्ठी उपपदस्य षष्ठी तृच् उपपदस्य षष्ठी विभक्तिः भवति तृच् विषये तृच् उपपदस्य षष्ठी विभक्तिः उपपदस्य द्वितीया विभक्तिः तृण् इति भेदः अस्ति। अर्थतः भेदः कर्तरि अर्थे धातोः तृष् प्रत्ययः भवति। तच्छीलादिषु अर्थेषु धातोः तृण् प्रत्ययः भवति। उपपदविभक्तितः अपि भेदः अस्ति। उपपदस्य षष्ठीविभक्तिः भवति तृच् विषये तृण् प्रत्ययस्य प्रयोगं कुर्मः तत्र धातोः तत्र उपपदस्य द्वितीया विभक्ति। अनन्तरं तृच् तृण् इति नुल् अपि दृष्टं। नुल् अपि तदपि कर्तरि अर्थे प्रयुज्यते। उ इति उपशिष्यते तत्र अकादेशः भवति तेन पाठक कारक इत्यादि रूपाणि। अतः तृच् नुल् तृण् एतेषां प्रयोगानां दृष्टवन्तः धातुः कथं भवति तस्मिन् अर्थे इति भवतु। अनन्तरं किमस्ति तुमुन् इति तत्र तुमुन् अनुबन्ध अपनयने तुमुन् प्रत्ययस्य रूपं तुम् एव। तुम् इति कृत् प्रत्ययः मकारान्त कृत् प्रत्ययः कृन्मेजन्तः इति सूत्रम् अस्ति। कृत् प्रत्ययः यः कृत् प्रत्ययः मकारे अस्ति मकारान्ते यः कृत् प्रत्ययः मकारान्तः अथवा एच् अन्तः। गतवर्गे अस्माभिः दृष्टम् एच् न तु पूर्व सार्वधातुककृत् प्रत्ययविषये द्यैन् इति केचित् प्रत्ययाः सन्ति किल दृष्टम्। एजन्तकृत् प्रत्ययाः ते सर्वे तेषां नाम ते कृदन्तप्रत्ययानां शब्दानाम् अव्ययसंज्ञा अस्ति। कृण्मेजन्तः इति सूत्रमस्ति। ये कृत्प्रत्ययाः मकारान्ताः अथवा एजन्ताः तेषां कृदन्तानां नाम अव्ययम् इति कृण्मेजन्तः। अतः अस्य प्रत्ययस्य योजनेन धातोः किं निष्पद्यते? अव्ययम्। अव्ययप्रातिपदिकम् अव्ययं पदं भवति। यत् अव्ययम् इत्युक्ते किं न व्येति इति अव्ययम्। सुप्रत्यययोजनेन प्रकृतौ किमपि परिवर्तनं न भवति। प्रकृतेः परिवर्तनं न दृश्यते। तदेव अव्ययम्। अव्ययम् इति युक्ते किं तत्रापि एकः श्लोकः अस्ति। सदृशं दशलिङ्गेषु
सर्वासु च विभक्तिषु वचनेषु च सर्वेषु सर्वासु च विभक्तिषु यन्नव्येति तदव्ययम् सदृशं त्रिषु लिङ्गेषु रूपाणि सदृशानि एव समानानि एव सदृशं त्रिषु लिङ्गेषु सर्वासु च विभक्तिषु अपि रूपाणि समानानि एव वचनेषु समानानि सर्वेषु वचनेषु च सर्वेषु यत् न व्येति तत् अव्ययम् इति एकः श्लोकः अस्ति यन्न व्येति तदव्ययम् सदृशं त्रिषु लिङ्गेषु सर्वासु च विभक्तिषु वचनेषु च सर्वेषु यन्न व्येति तदव्ययम् अतः तुमनन्ताः इत्युक्ते मकारान्त तुम् इति मकारान्तप्रत्ययः मकारान्तकृत्प्रत्ययाः कृत्प्रत्ययान्तानां मकारान्तकृत्प्रत्ययानाम् अव्ययसंज्ञा एजन्तानामपि एजन्तकृत्प्रत्ययानामपि अव्ययसंज्ञा अस्ति तुमुन् तुमुन् प्रत्यय शेक् किञ्चित् पश्यामः तुमुन् प्रत्ययः भवति उदाहरणेन पश्यामः तुमुन् इति तस्य रूपम् अनुबन्ध अपनये मकारान्तः तत्र पश्यतु नोट् अथवा अवधेयं ज्ञातव्यम् किं ज्ञातव्यम् कृण्मे जन्तः कृण्मे जन्तः इति सूत्रम् कृण्मे जन्तः इति अष्टाध्याय्यां प्रथमपादे एतत् सूत्रमस्ति कृत् सन्धिविच्छेदं कृत्वा कृत् मेजन्तः कृत् पश्यतु कृत् मेजन्तः इत्युक्ते मकार प्लस् एज् एज् अन्तः सन्धिं कृत्वा चकारस्य चकारादेशजस्तु एजन्तः मकार प्लस् ए मेजन्तः कृत् मेजन्तः कृत् मेजन्तः कृत् इत्युक्ते मकारान्त कृत् एजन्तः एज् वर्णः एज् इत्युक्ते ए ओ ऐ औ यस्मिन् प्रत्यये अन्तः यस्मिन् यस्य प्रत्ययस्य अन्ते विद्यते सः शब्दः सः अव्ययसंज्ञां प्राप्नोति कृण्मेजन्त तत्रापि सन्धिं कृत्वा तकारस्य किं भवति यर् लेटर् यर् वर्णः परस्वरसन्धिर्ः ऋणासिके मेजन्तः इति सूत्रम् तेन किं भवति अव्ययसंज्ञां प्राप्नोति सूत्रस्य 139 इति सूत्रेण मकारान्त शब्दः एजन्त शब्दाश्च प्राप्नोति तत् प्राप्नुवन्ति तत् ज्ञातव्यं कृण्मेजन्तः अत्र तुमुन् प्रत्ययः अपि मकारान्तत्वात् तुम् प्रत्यय मकारान्तत्वात् प्रत्ययान्त शब्दः अपि भवति अवगम्यते
एतत् ज्ञातव्यं तुमन् भवतु कदा कस्मिन् अर्थे तुमन् प्रत्ययः प्रयुज्यते क्रिया कस्मिन् अर्थे क्रियायां क्रियार्थायाम् उपपदे तत्र सूत्रमस्ति तुमन् नुलौ नुल् इति पश्यतु अत्र नुल् इति अन्यः प्रत्ययः न तु नुल् प्रत्ययः पूर्वं यः प्रत्ययः दृष्टः तद् न नुलः नुल् इति तृच् नुल् दृष्टं किल पूर्वं कर्तरि अर्थे नुल् प्रत्ययः भवति तत्तु अन्यः प्रत्ययः अत्र नुल् इति अन्यः प्रत्ययः नुल् अतु कर्तरि अर्थे पश्यतु तुमन् नुलौ इति एतौ प्रत्ययौ द्वौ प्रत्ययौ क्रियायां क्रियार्थायाम् एतत् सूत्रम् अत्र अस्ति तृतीयाध्याये तृतीयपादे दशमसूत्रमस्ति क्रियायां क्रियार्थायाम् इति सूत्रेण सूत्रेण किं भवति इति सूत्रेण क्रियायाम् उपपदे धातोः भविष्यति काले इत्युक्ते किम् फ्यूचर् टेन्स् भविष्यति काले तुमन् नुलौ प्रत्ययौ भवतः ययौ तुमन् नुलौ क्रियायां क्रियार्थायाम् इति सूत्रेण एतत् सूत्रस्य अर्थः कः क्रियायां क्रियार्थायाम् उपपदे धातोः भविष्यति काले तुमन् नुलौ प्रत्ययो भवतः अवगम्यते वा किञ्चित् न ओके राइट इन इंग्लिश comes clear what is क्रियार्थः क्रियायां क्रियार्थायाम् ओके क्रियार्थः अस्ति क्रियार्थः इत्युक्ते किं क्रियार्थः अर्थः इत्युक्ते प्रयोजनं यस्याः क्रियायाः सा क्रियार्था क्रिया this is the meaning of क्रियार्था क्रिया क्रियायां क्रियार्थायां क्रियार्थः इत्युक्ते प्रयोजनं यस्याः क्रियाः the usefulness of the kriya sa kriyartha kriya that type of kriya is called kriyartha kriya. I'll explain. If there is a kriya, an action, there is a kriya done for the sake of another kriya. Two actions are done. One action is done for the sake of another action. Like I go to the dining hall to eat. Aham bhojanalayam khaditum gacchami. Right? Aham gacchami. Aham खादामि अनन्तरं गत्वा भोजनालयं गत्वा खादामि तत्र कति क्रिया सन्ति द्वे क्रिये स्तः किल प्रथमक्रिया गमनं भोजनालयं गत्वा अपि खादितुं शक्यते गत्वा तत्र खादामि गमनक्रिया गच्छति खादनक्रिया खादामि गच्छामि खादामि गमनक्रिया किमर्थं गमनक्रिया क्रियते मया खादनार्थं
if there is a kriya done for the sake of another kriya. Understand? Gamana kriya is done for the sake of kadana kriya. Eating. किमर्थं गमनक्रिया गमनक्रियायाः किं प्रयोजनम् अन्यक्रिया त्वं तस्य प्रयोजनमस्ति therefore प्रयोजनं यस्याः क्रियाः सा क्रियार्था क्रिया purpose of one kriya, utility of one kriya, the usefulness of one kriya is for the accomplishment of the other kriya. Right? Then the second kriya, kati kriyaः सन्ति द्वे क्रिये स्तः तत्र then the dhatu which underlying the kriya, the action. Gamana kriya kimartam kriyate kadanartham. Second kriya is kadana kriya. Then the dhatu underlying the second kriya, which is kadana kriya, will take tumun, will take the pratyayas, take the pratyaya, either tumun or null. Null also can be used. This is a different one, not the null we discussed before. Tumun null. We take the kriya, we will take the pratyayas tumun or null, the bhavishyati, future tense, the sense of action to be accomplished. So if there is a kriya done for the sake of another kriya, then the dhatu underlying the second kriya will take the pratyayas tumun or null, take the pratyaya tumun or null, the future tense. Understand? This is what the meaning of this sentence, sutra. Now the first kriya. First kriya. So kriyayam kriyarthayam. So then I'll give an example and then see. Udaharanam. Voktum gacchati. अत्र प्रथमक्रिया गच्छति गमनक्रिया गच्छति गच्छति इति गम धातोः गमनक्रिया गमनक्रियायाः किं प्रयोजनम् गमनक्रिया is taken for eating. Therefore द्वितीय क्रिया second kriya is भोजन क्रिया भोक्तुम भोजन क्रिया अत्र धातु भुङ्क्ते. So bhuj dhatu, which is the dhatu underlying this kriya, dvitiya kriya, that will take tumun pratyaya. So pratama kriyayaha prayojanam dvitiya kriya nispattihi. तथा द्वितीय तत्र यः धातुः वर्तते तेन सः तुमुन् प्रत्ययः भवति. भोक्तुम् the sense of future भविष्यति अर्थे. Understand? So I write in English in this example. First kriya is gamana kriya, going, and this kriya is done for the sake of, is undertaken, this kriya for the sake of second kriya, which is
which is Bhuj, Bhujikriya. Bhuji means Bhuji is the way of presenting, Bhujikriya. Then the Dhatu Bhuj, the Dhatu Bhuj, then Dhatu Bhuj, which is the Dhatu underlying the Kriya. Bhumte, Bhoktum, so Dhatu underlying the Kriya, this is Bhojana Kriya, which is Dhatu underlying the Bhojana Kriya. Dhatu Bhuj, which is the Dhatu underlying the Bhojana Kriya, will get Sampratyaya. Get Tuman or Nul. Get Tuman or Nul. And Tuman or Nul, Pratyaya they are used in the sense of future. Tuman or Nul. So being in future. Therefore the Bhojana Kriya, that Bhuji Kriya. Bhuji Kriya has to be after the Gamana Kriya. After the Gamana Kriya in terms of time. Which one is done first? Gamana. So therefore the word, therefore the Kriya, the Gamana Kriya, therefore the word Gachati, Gachati, not literally Gachati, the Kriya Padam, that meaning is understood. Gamana Kriya is pronounced close to or in association with. That is called Upa Padam, Upa Samipe Vartamanam Padam. With the association with the Vijikriya. Therefore, it gets the status of being an what? Upapadam. Do you remember Upapada? Upapada Smariteva Purvam Tamaya. Kim Putra not here. Somewhere. Upapadam is a sanya. Upa Samipe Vartamanam Padam. So it gets the Upapada status of the word. Yeah. This is explanation of this sutra a little. Don't worry. Kriyayam kriyatayam upapade. Upapadam is samipe vartamanam padam. So, gacchati iti bhoktum gacchati. Gacchati, अस्मिन् उदाहरणे gacchati upapadam asti. Pronounced closely. Bhakti buddhi kriya. Ataha upapada status it gains. So, kriyayam kriyarthayam. So, gacchati is the word gacchati. The sentence it is pronounced closer to the Bhujikriya, therefore Gacchati is Upapadam. Upapadam is a technical word, and Upapadam, Samipe Ucharyamanam Padam Upapadam Siddham. So, Kriyatayam Kriya. These two pratyas are used in sense of future, and it is added to a dhatu. It is when there are two kriyas, and the kriya which is taken for the sake of another kriya, or the kriya which is going to be accomplished in future, that the dhatu, channeling the kriya, this pratyaya is added. That is the meaning. Do you follow? Yes, Guruji, but Yes. Guruji, in Mool, we have not seen this, no, Guruji, this kind of What? usage. Well, Using it is there. Mool. Why it is there? You have to identify it as
Bhoktum gacchati. I have given Tumun. Similarly, Bhojakaha gacchati. Bhojakaha ityukte na tu karta. Ah, Tatrapi okay. Bhoktum. Okay. Bhojakaha gacchati. Bhojakaha na tu eater. Okay. Bhojakaha gacchati. He goes to eat. That is the meaning for both the sentence. He goes to eat. The meaning. Bhoktum gacchati अथवा भोजकः कः भेदः भोक्तुं भोजकः मध्ये मध्ये भोक्तुं भोजकः मध्ये भोक्तुं भोजकमध्ये कः भेदः भोक्तुम् अव्ययं पदं भोजकः तु अव्ययं पदं डिक्लैनबल can be declined दक्षिण भोजकः नुल् प्रत्ययं योजयित्वा भोजक इति रूपम् अनन्तरं सुप्रत्ययं योजयित्वा भोजकः सु औजस् सम् औजस् रामशब्दः तद्वत् कः अर्थः समानार्थः एव भोक्तुं गच्छति गोस् टु ईट् तदेव अर्थः भोजकः गच्छति गोस् टु ईट् Understand? Any doubts? संशयः अस्ति वा? न गुरुजी. भविष्यति अर्थे भविष्यति काले so tum pratyaya should be added to the dhatu of that kriya which is going to be accomplished in future. For that purpose another kriya is taken. That will be the upapadam, the vakya. Right? That will be the upapadam. This first kriya will be the upapadam. And the second kriya which is dhatu, the dhatu underlying it will take tum pratyaya or null. So that is the meaning. Okay. So what is the Doubt, Guruji. Upapada is it's a kriya. Kriyartha kriya is the upapada. Kriyartha kriya upapada. Kriyayam kriyartayam upapade. The explanation is nicely given. Gacchati is upapada. Upapadam. Kidrisham upapadam. Kriya upapadam. Upapadam which is in the form of a kriya. So therefore we have when it is saptami upapade then kriyayam. The kriya kimartam asti kriyarthayam. It is for its prayojan is for the sake of accomplishing the another kriya. That's why the explanation I have given. What is kriyartha is prayojanam yasyaha kriyaha sa kriyartha kriya. So this kriya which is there has got a qualifier. Please see. Sutre kriyayam kriyarthayam asti. Atra kriya is gacchati. Kidrishi kriya kriyartha kriya. Yasyaha kriyayaha prayojanam. Gamana kriyayaha prayojanam. Bhojane taha kriyartha kriya. Gamana kriya. This kriya has got its prayojanam in accomplishing the other kriya. It's for the sake of another kriya. Listen. The compound I have written. The sutra kriyartha is there kriyarthayam. The meaning is I have written. That's okay. That is, if you understand it, it's fine. Otherwise, it's a Bhagavrigi Samas. Point. Cut it. The Bhagavrigi Samas. Meaning is what we just there's a kriya done for the sake of another kriya, then the dhatu or second kriya will take tumun or null in the sense of chatan. Is it clear? Yes? No? Yeah. Yes, Guruji. Yes. There are so many sentences we can practice, but some more things are there. We need to just
Great. Other meanings. Okay, then so Bhoktum Brajati. Bhoktum Gachati, Bhoktum Brajati. Tatra गमनक्रिया किमर्थं क्रियते? साधन क्रियार्थं गमनक्रिया. अतः क्रिया गमनक्रिया is क्रियार्था क्रिया. Understand? Sorry, not right. गमनक्रिया is क्रियार्था क्रिया. So अत्र गमनक्रिया is that is called क्रियार्था क्रिया. Kriya is just done for the sake of other kriya. Kriyartha kriya is gamana kriya. And this bhojana kriya is bhojana kriya. Bhojana kriya. Kriyartha kriya is gamana kriya. And then when kriyartha kriya is the upapadam. That is the upapadam. This is kriyartha kriya, this is kriya. And that gives the terms, technical terms. Bhoktum gachati iti asmin vakye. Gachati is क्रियार्था क्रिया यस्याः क्रियायाः अर्थः प्रयोजनं किं क्रियार्थं किल तद् गमनक्रिया गच्छति क्रियार्था क्रिया तत् अत्र उपपदं भोक्तुम् इति या क्रिया अस्ति तत्र यः धातुः अस्ति तेन सह तुं प्रत्ययः प्रयुज्य भोक्तुम् इति अव्ययपदं सिद्ध्यति. Okay. Right. Then there is other things in that. Okay. Is the then so bhoktum gacchati. Then another rule is there. Rule 3310. Then the next one. Samana kartrukeshu. Samana kartrukeshu. इति सूत्रेण समानकर्तृकेषु तुमुन् इति सूत्रेण समानकर्तृकेषु इच्छार्थेषु that is इच्छार्थेषु धातुषु उपपदे there is उपपदं युक्ते समीपे वर्तमानं पदम् उपपदम् धातोः तुमुन् प्रत्ययः भवति
समानकर्तृकेषु इच्छार्थेषु धातुषु इच्छार्थेषु धातुषु धातुः तुमन् प्रत्ययः भवति। कः अर्थः? समानकर्तृकेषु भोक्तुं गच्छति। कः गच्छति? कः गच्छति भोक्तुं? सः गच्छति। Someone goes. Gopi. देवदत्तः गच्छति। So देवदत्तः गच्छति। देवदत्तः गच्छति अनन्तरं देवदत्तः भोक्तुम् इच्छति। देवदत्तः भोक्तुम् इच्छति न तु गच्छति। देवदत्तः इच्छति अथवा देवदत्तः भोक्तुं कामयति अथवा देवदत्तः भोक्तुं वाञ्छति। इच्छति कामयते वाञ्छति इति इच्छार्थक उपपद। इच्छार्थेषु धातुषु उपपदे। These are इच्छार्थक upapada of the dhatu, form of the dhatu, right? Ichchati is ichcha. Kamayate tadapi ichcha. Vanchati ichcha. So this kriya padam means derived from the dhatu. It is in the form of upapada for what? For food to eat. Therefore, kriyat yes, icchateshu dhatushu upapadeshu, when there is a upapadam which is in the meaning of cha, desire, upapadam of the dhatu, then dhatoho tuman pratyaya bhavati. इच्छार्थक धातुषु उपपदेषु धातोः तुमन् प्रत्ययः भवति यदि कर्ता समानकर्ता भवति तर्हि देवदत्तः भोक्तुम् इच्छति। देवदत्तः इच्छति भोक्तुम् इच्छति। कः इच्छति? देवदत्तः इच्छति। Devadatta, what does he like? He wants to eat. So, bhojana kriya as well as this ichcha is another kriya. For both kriya, who is the karta? Karta is Devadatta. Devadatta. Same karta. Sahayava karta, bhojana kriyayaha, ichcha kriyayaha. Ichcha pi kriyayaha. Right? So, samana kartarkeshu tumun is suprena. Therefore, when there is samana karta and icchartaka dhatu as upapada is there, then the dhatu, another kriya is whose dhatu is that will take tuman pratyaya. So therefore, devadattaha bhoktum ichchati, this usage is also seen in the language. It is here it is true. Here there is no icchartaka. Devadattaha bhoktum gacchati.
Here, Devadatta, he goes to eat, right? So here, where is Ichartha? Ichartha is not there. But two actions are there, Gamana Kriya and Bhojana Kriya. So the going action is undertaken by Devadatta to eat. Whereas here, Icha is Ichartaka Dhatushu Upapadeshu. Then the other Dhatu, other Kriya, take Tuman Pratyaya. So Devadattaha Bhaktum. You cannot say Devadatta desires Yajnadatta to eat. Then we cannot use that sentence formation, not possible. Mm. Devadattaha eva karta bhavati tayoho kriyayoho. Mm. Devadattaha ichati and Brahmadatta bhunte. Then it will not, cannot form sentence. It has to be separate only. Mm. Devadatta wants, Yajnadatta wants means he desires. Yajnadatta to eat. Then can we do like this? Devadattaha ichat. Bhoktum ichat. Then Yajnadatta, how do you make it? Yajnadatta, we cannot bring it at all. Devadattaha bhoktum ichati means Yajnadattaya bhoktum ichati and all we cannot say. The sentence is not valid. Because bhoktum for that the kriya, the karta is Yajnadatta. And ichati for that karta is Devadatta. Then Tuman Pratyaya cannot be added to, even though Ichartaka Upapada is there, which cannot take Tuman Pratyaya. That is Samana Kartrikeshu Samana Kartrikeshu Tuman Pratyaya Icharteshu Dhatushu Upade Samana Kartrikeshu Dhatoho. That is Samana Karta is important. Same Karta. The Karta has to be same, cannot be different. So therefore, Tuman Pratyaya comes after a Dhatu, meaning the Dhatu has got to be Icha and the Ichartha Upapada, then Tuman Pratyaya will come after Dhatu, provided the doer of both the Kriya is the same. That is Samana Kartrikeshu Tuman. Uttara is Samana Kartrikeshu Tuman. Cha and all coming as Anuvritti for that sutra. That's why you don't see it in the sutra. So when you do the vritti, you see. The vritti can see. Samana Kartrikeshu, Icharteshu, Dhatushu, Upapade. And there is a Ichartaka Upapada. That is Vanchati, the form of Kriya Padam Vanchati or anything. Kamayate, Ichati. And for Icha Kriya as well as this example, Bhojana Kriya, if Karta is same, then when Ichataka Upapada is there, then other Dhatu will take Tuman. No chet, na. Otherwise, no. So Devadatta wants Yajnadatta to eat, then we have to form sentence in a different way. We cannot use Tuman. Translation is possible, but we cannot use Devadattaha, we can say Yajnadattaha Tapatya Yajnadattaha Bhunte iti, we can say Devadattaha Yajnadattaha Bhunte iti Ichati. Where is Tuman? Atra Tuman Pratyasya Prayoga Nasti. Tatum na shakyate. Understand? Devadattaha ichati Yajnadattaha Bhunte, not Bhukte, Bhunte iti. Can we use Tuman here in the place of that Bhunte, which we cannot use? Why? This is counter-example. Because Devadattaha ichati. So therefore we cannot. Devadattaha ichati Yajnadatta eat. Not say
Follow. Mm. Therefore, Ichartha is there, then Artha should be same. Okay. So, Samana Kartrukeshu. Okay. The form here, this is a counter example. So, we cannot use. Devadatta, this is Vitireka Udaharanam. Take Vitireka Udaharanam. Atra Tuman Pratyasya Prayogaha na bhavati bhavitum na argat. Devadatta wants Yajadatta to eat. A sentence anyway you can form. This is one way of form. So, Yajadattaha bhunte iti ichati. This is for Ichartha. And Ichartha is that the Karta has to be same. Mm. So Icharteshu Upapadeshu Samana Kartrikeshu. When there is different Karta for the different Kriya, Ichartha is one Kriya, for another Kriya is some other Karta, then we cannot use Tuman. That's the point. Understand? Mm. First one is we saw Kriyayam Kriyartayam. Ya Kriya Vartate Kriya Anya Kriyartam. Anya Kriyartam Ya Kriya Vartate. सा एव क्रिया यदा उपपदरूपेण अस्ति वाक्ये तत्र अन्यक्रियायाः इत्युक्ते धातोः तुमन् प्रत्ययः भवति. That is what the first rule is. When there is two kriya, one kriya is for the sake of another kriya, that the second kriya, the dhatu which is there, the second kriya will take tumam. So devadattaha bhuktum ityati. Okay. When Ichartha is, the next one says, when Ichartha Upapada is there, then the Karta has to be same. That's a rule. That's logical also. Right? Understand? Any doubt? No, Guruji. No. Next one, I was trying to get some example. Okay, anyway, that's what it is. Then there is the next rule. Samana Kartakeshu Tuman, then Yaka Drisha Yaka Drisha Ya La Gata Rabha Rabha Rama Sahar Sahar Has Jarteshu Tuman तृतीयाध्यायस्य चतुर्थपादस्य षष्टितमः सूत्रम्.
465. इति अनेन सूत्रेण किं भवति? First I will explain and then you will see. This sutra says the usage of Tuman Pratyaya. Listing on the down the usage of Tuman Pratyaya. So Shaka, Drisha, Gya, Gla, Gata, Rabha, Labha, Krama, then Saharhastyarteshu Tuman Pratyaya bhavati. So Shaka, Grisha, Gya, Gla, Gata, Rabha, Labha, Krama, then Saha, Arga, Ta Asti. Asti also is a good Asti. So Saharha means Saha, Argha, then Asti. Arteshu, Dhatushu. Dhatu having the meaning that these dhatus, when there is Upapada, then Tuman Pratyaya can come. Tumanula Kriyayam Kriyartayam, what is said? So when these are there, when these are there, these dhatus, the form of these dhatus, I'll give example. Then the dhatu will take Tuman Pratyaya. Example, I'll give example in the slide. See, for example, Shabdatu. Shakiti dhatu putra kasmin gane vartate swadigane. Shaknoti, Shaknuvantaha, Shaknuvanti, right? When Bhoktum Shaknoti, Bhoktum Shaknoti. Bhoktum Shaknoti means he is able to eat, right? Bhoktum Shaknoti. So here, does it have the meaning of Kriyayam, Kriyartayam? Does it, that meaning is there? Is there or not? Bhoktum Gacchati. तत्र तस्मिन् उदाहरणे गमनक्रिया किमर्थं क्रियते खादनक्रियार्थं, right? But here that meaning is there? No. Kriyayam kriyartayam, that upapada, that even when it is not there for these dhatus, then the kriya, then the dhatu underlying the other kriya will take Tuman Pratyaya. This is not Kriyayam, Kriyartayam, Upapade. Right? Understand? That this Shaknoti, is it undertaken for the sake of eating? No. No. Understand the difference. Then only why, see, otherwise, Atra Prashnaha Udeti, Kimartam Punaha Vadati, Durameva Bhuktam, Kriyayam, Kriyartayam, Upapade. धातोः तुमन् प्रत्ययः भवति किमर्थं पुनः अत्र शक्नोति इति शकादृशयेते न तु क्रियायां क्रियार्तायां प्रयुज्यते क्रियायां क्रियार्थ उपपदं न therefore this is specifically mentioned. Understand? So a dhatu therefore iti sutrena for Shakadishu. Understand? I hope you understand. Shakadishu, Upapadeshu. When these are Upapada, but these are not Kriyayam, Kriyartha, Yam Upapada. When these are the Upapada, then Dhatoho, Tuman Pratyaha Bhavati. Tuman Pratyaha Bhavati. Only is these Dhatus listed. So, Bhoktum Shaknoti. So, this is, in fact, the sutra we say, this is, yeah, it is just even though it is, it's a niyama, even though the kriyartha, not niyama, why the sutra is
stated again. Why this rule is stated again? That already you have told. The point is here, क्रियार्थोपपदः नास्ति. अक्रियार्थोपपदार्थः पदार्थः अयम् आरम्भः. The sutra is separately stated because here we don't have the upapadam as kriyayam kriyartayam. Kriyartha kriya upapadam asti. So shaknoti, difference between bhoktum gacchati bhoktum shaknoti. Gacchati gamna kriya is kriyartha kriya as upapada. Shaknoti is not like that, not kriyartha kriya. Therefore this is stated separately. This is to show that tuman pratyaya can be added to a dhatu other than kriyayam kriyarthaya. Which is the rudi artha of tuman pada. Which is the rudi artha of tuman artha. Tuman artha when to use tuman pratyaya when there is an action undertaken for the accomplishment of other action. But that is not kriyayam kriyarthayam. Here it is not. Therefore, in the context other than that also, other than the kriyayam kriyarthayam also, tuman pratyaya can be used. And which context these dhatus? Shaka, Drisha, Gya, Gla. Example, you can see. Bhoktum Shaknoti. Okay, then Bhoktum same. Bhoktum Drishnati. Drishnati. Kasmin Gane Vartate Drishnoti. Drishnoti. Tadapi Swadi Gane. Bhoktum Drishnoti is he can eat, he is able to eat, is Pravinaha. Pravinaha Bhoktum Kriyayam Nipunaha, I mean, it's expert or he can eat, it's able to, and that's meaning. Then Bhoktum Janati, he knows to eat. Nyadatu, third one, Janati. Then Bhoktum Glayati, he is tired. Eat, cannot eat, not able to eat. Similarly, Gata, Bhok, Gata is Gatate, Bhoktum Gatate, or Bhoktum Na Gatate, not able to eat or eat, Gatate, Bhoktum Gatate. Similarly, Bhoktum Arabate, he has started to eat. Arabate, commenced the action of eating. Bhoktum Arabate. Then Bhoktum Labate. To eat, he got it. Bhoktum Labate. All these are examples. Shaknoti, Drishnoti, Janati, Glayati, Gatate, Arabate, Labate, then Kram. Bhoktum Prakramate, that is, he has also started to eat. Bhoktum. Then Sagdatu, Saha, Bhoktum Utsahate, that is started to, the same meaning, started to eat Sahanam. Then Bhoktum Arhati is deserves to eat. Bhoktum Arhati, Arghat. Then Asti. Bhoktum Asti is there to eat. Bhoktum Asti. And Bhavati. Or Vidyate. Those meaning also. Because Asti Artheshu. Saha Argha Asti Artheshu. In the sense of Asti. Bhusataya. Therefore, Bhoktum Asti Atava Bhoktum Vidyate is there to eat. Saha Bhoktum Vidyate Atava Saha Bhoktum Vartate. That also Bhoktum Vartate Vidyate Bhavati. Right? All these are Asti Artha. Bhoktum Vartate.
अस्ति इत्यर्थेषु अपि धातोः तुमन् प्रत्ययः भवति अवगम्यते वा so these dhatus not in the sense of even though not kriyayam kriyartha kriyartha is not there context kriyayam kriyartha is not there it is a rudi artha of tuman shabda kriyayam kriyarthayam is the rudi artha of tuman shabda even though it is not there the tuman pratyaya can be used. The meaning. Right. So, tuman pratyaya bhavati. So, three things we saw. One is kriyayam kriyartayam अर्थे क्रियायां क्रियार्थायाम् उपपदे धातोः तुमन् प्रत्ययः भवति. नंबर 1 समानकर्तृकेषु उपपदेषु इच्छार्थेषु when there is a इच्छार्थ so उच्चार्थ उपपद like इच्छति कामयते वाञ्छति then धातोः तुमन् प्रत्ययः भवितुम् अर्हति. Third one is यद्यपि क्रियायां क्रियार्थायाम् इति अत्र उपपद इति अस्मिन् अर्थे उपपदं न विद्यते तथापि एतेषु धातुषु यदा एते धातवः सन्ति वाक्ये प्रयुक्ताः भवन्ति तथापि तत्रापि धातोः तुमन् प्रत्ययः भवितुम् अर्हति. शकादिषु उपपदेषु so three things क्रियायां क्रियार्थायाम् उपपदेषु धातोः तुमन् समानकर्तृकेषु इच्छार्थेषु उपपदेषु धातोः तुमन् शकादिषु उपपदेषु धातोः तुमन्. Three upapadam. All these upapadams are important. One is kriyayam kriyatayam upapadam. Second one is samanakartarkeshu iccharteshu upapadam. Third one is shakadi upapadam. Understand? So that is three as upapadam. Upapadam is upasamike vartamanam padam. When there is a padam and it has this meaning, then dhatoho tuman pratyaya bhavati. Okay. Clear? Yes. And कृण्य जन्तः इति सूत्रेण मकारान्तानां कृदन्तानाम् अव्ययसंज्ञा भवति. Therefore अव्ययम्. Okay. One more is there. That is, I think we'll do it in the next slide. Paryapti vachaneshu alamarteshu tuman. That is simple. I will write it later. In the sense of what is alam? Enough. Right? Sorry. Yeah. Paryaptihi. Here we have to take specific meaning. Paryapti vachaneshu alam arteshu. Paryapti means lack of deficiency. Anyunata, there is no nyunata, complete. Alam in the sense of that which is that completely capable, adequate. Then dhatoho tuman. I'll write example. Next class we will see. Like for example, alam bhoktum. So alam is the upapada. Alam bhoktum. Bhoktum alam. So paryapt here alam is the sense of alam paryaptavachi alam. Paryapti vachaneshu alam arteshu. So alam bhoktum or another example. So alam bhoktum is samartaha kadane samartaha ityarthaha is able to eat kadane samartaha. Similarly samartaha also can use samartaha bhoktum and paryaptaha
That's what I means. Paryaptaha. Paryaptaha. Tum. Paryaptaha meaning Sufficient. Purnata, efficient. Paryaptam. So in this sense also, Tuman Pratyaya is used. And Kala Samaya Velasu api Tuman Bhavati. So when Kala Samaya and Vela is Upapada, then also Tuman Pratyaya, right? Kalaha Bhoktum. I'll explain as for example. This, all these things we'll see next. Kalaha Bhoktum. Vela. Vela is time. All these are all these denotes time. Vela Bhoktum. Then Samayaha. Yeah. Samayaha Bhoktum. In this, when Samaya, Kala, Vela as Upapada, then also Tuman Pratyaha Bhavati. This is the entire Tuman. We'll see. Om Purnamadah Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate Om Shanti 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 Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha Harihi Om. ಧನ್ಯವಾದ ಗುರುಜಿ. ಧನ್ಯವಾದ. ಧನ್ಯವಾದ ಗುರುಜಿ.